Mungmyit Sinli ga Kachin Sub-State Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, masat 6 dap ba masat 36 dap dung ginra, Munggu ginwang, Bangsai mare hte Namhu mare makau kaw August shata praw 3 ya shani, hkying 11 minit 20 aten daram kaw nna, hkying 12 aten daram du hkra, Myen hpyen gumshem dap ni hte Kokang Lang Langai Rawt Malan Hpyen Hpung, MNDAA ni gasap poi byin ai lam nga ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw MNDAA ni nga ai ginra mayan de lai wa sai July shata laman kaw nna, hpyen shamu shamawt shang wa ai majaw, dai ginra mayan ni hta matut manoi gasap poi byin ai lam nga ai re. August shata 3 ya shani hkying 11 minit 30 aten daram hta mung, Hpawng seng kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, shana de hkying 2 minit 30 aten daram du hkra, MNDAA ni dap jung nga ai, Loi Ngu bum maga de laknak kaba matut manoi gap bang ai lam nga ai re hte, Myen hpyen gumshem dap ni lagaw lam hku nna mung, dai ginra de hpyen shamu shamawt hkawm ai lam ni nga ai re hpe, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen shamu shamawt ai lam matut manoi naw galaw nga ai majaw, Mungmyit Sinli ga ginra hta sha n-ga, Jinghpaw mung ginra shara law law hta mung, Myen hpyen gumshem dap ni hte Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, KIA, Kokang Lang Langai Rawt Malan Hpyen Hpung, MNDAA ni gasap poi jahkring hkring naw byin nga ai re hpe chye lu ai.